Kuala Teuku Syekh Abdul Rauf, Akbarun Karim, karangan daripada Abu Hasan Krueng Kalé, alé ba ta sa eunteuk tuan peugah mak soe nyang karang nyan. Nyan ban hebatnya ulama Aceh mak dan ayah. Maka takalon ék na beda Aceh jameun, ék na beda Aceh jinoe mak, jiôh that-that mak kan. Untông nyoe lahé bak kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata geutanyoe Aceh nyoe kon umat Muhammad, meusidroe teutalé mak eu. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya. Kalau tidak karena Anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan segala langit. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya wa ma fiha. Kalau tidak karena Anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan bumi ini dan segala isinya. Khalaqtul asya'a wa khalaqtuka li ajli. Kujadikan sesuatu karena engkau, wahai Muhammad. Jadikan engkau karena aku. Untông geutanyoe Aceh nyoe lahé lam kalangan Muhammad, geutunda-tunda mak geupeutheun bala. Kadang-kadang bala minggu nyoe geupeutheun minggu keue mak dan ayah pakon. Tanyoe Aceh nyoe umat Muhammad. Ureueng paleng geusayang lé umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan mak, bak abad keu-9 geukirém agama Islam keunoe Aceh lé Rasulullah, utusan daripada Allah. Bak abad keu-13 geukirém Al-Quran keunoe Aceh. Dumna sayang Nabi keu ureueng Aceh. Abad keu-13, abad keu-9 geukirém Islam u Peureulak. Abad keu-13 geukirém Quran keunoe Aceh mak, Quran nyoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rot teuco keu Saidina Utsman, Saidina Hasan. Saidina Husein geukirém agama keunoe Aceh. Tapi Saidina Hasan geukirém Quran keunoe Aceh. Tabeudôh gata Syekh Ismail, tatamong lam Ka'bah Baitullah, tacok na padub-padub boh surat, taci jak mé limong boh beunua lé. Pat saja nyang jeuet dibaca surat nyan, di situlah letaknya Serambi Mekah, geupeurintah lé Rasulullah. Geubeudôh Syekh Ismail geucok surat Al-Quran lam Ka'bah Baitullah, geujak mé peuet boh beunua. Amerika han jeuet baca, Eropa han jeuet baca, Australia han jeuet baca, Afrika han jeuet baca. 80 thon peurjalanan Syekh Ismail geujak mé surat nyan mak. Syekh Ismail ureueng khadam kuburan Rasulullah. Hana saboh nanggroe nyang jeuet dibaca Al-Quran. Geukheun lé Saidina Hasan, "Hai Syekh Ismail, na saboh nanggroe di bawah angin nyang ka lheueh geukirém agama lé Abu Syik lôn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di situ telah terdiri wali-wali Allah, ulama-ulama. Sungguh anehnya, sungguh indahnya ulama di negeri itu. Quran belum ada, dia tobat kepada Allah dan keramah-keramah. Islam ka lheueh na keunan, Quran gohlom na. Tapi anehnya negeri tersebut banyak wali-wali Allah. Keunan dan Quran aleh. Sigohlom tabeurangkat gata keunan u samudra, tasinggah gata u Baghdad taduek rapat tamé Quran. Nyang keudua tabeudôh gata i Baghdad, tajak u Malabar India tamé sidroe fakir ka lheueh takirém Quran." Geubeudôh Syekh Ismail, geubeurangkat keunoe Baghdad, meurumpok Syekh Muhammad. "Assalamualaikum, wahai Syekh." "Waalaikumsalam." "Peurintah Rasulullah lôn geuyue jak keunoe, geuyue intat Quran, geuyue jak intat Quran keudeh u Aceh." Alèh nyan lheueh geuduek pakat sinan, meurumpok ngon Syekh Muhammad, Syekh Muhammad nyan cucoe daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geuyue mé fakir lé Rasulullah sidroe nanggroe samudra keudeh, geuyue intat Quran, dirajakan anaknya. Syekh Muhammad nyoe cucoe daripada Saidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, langsung dirajakan anaknya. Geulantik aneuk langsung lagèe jeuet keu raja, geusut bajèe tuha droe geupeusok bak aneuk, boh nan fakir. Beurangkatlah keunoe samudra. Ôn trok keunoe samudra u Geudong mak, u Pasè bak nanggroe Aceh, meurumpok sidroe aneuk muda sedang berkarang di tepi pantai. "Assalamualaikum, wahai anak muda." "Waalaikumsalam." Rombongan 100 droe. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Soe peutuwa nanggroe nyoe?" "Ulôn tuan peutuwa nanggroe nyoe." "Padub umu gata?" "20 thon." "Siapa nama kalian?" "Nama saya Meurah Selu." Dalam kitab ulôn tuan geuboh nan Meurah Selu. Pakon geuboh nan Meurah Selu? Karena wajah bersinar-sinar. Meurah Selu berarti silau mata kalon. Karena di Meurah Selu nyan sebelum mengucap dua kalimah syahadat, pernah bermimpi bertemu dengan Rasulullah, geuludah ie babah Rasulullah lam lukung geuyue uet, maka wajah berseri-seri. "Hai Meurah Selu, kamoe geupeurintah lé Rasulullah jak ucap dua kalimah syahadat kepada gata, siap?" "Siap lôn tuan meuucap." "Asyhadu an la ilaha illallah." Hana laén nyang lôn seumah melainkan Allah. Nyan bak abad keu-13 mak, ureueng Aceh peurtama geuucap dua kalimah syahadat. Abad keu-9 itamong Islam keunoe Aceh mak. Abad keu-13 geukirém Quran lé Rasulullah keunoe Aceh. 400 thon ureueng malém ureueng Peureulak mak, barô itamong Quran u Aceh. Hana mak nanggroe laén keucuali nanggroe Aceh nyoe. Nyang keudua, hai Meurah Selu, apabila gata ka lheueh tamucap dua kalimah syahadat, nyoe Quran nyoe geuyue baca bak gata. Geucok Quran lé Malik lé Meurah Selu geubaca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Akhir ayat, "Waladdallin." Beuet 80 thon peurjalanan lôn hai Mirah Sulu, lôn jak mé Quran meusaboh nanggroe han jeuet jibaca. Alhamdulillah gata kheueh nyang jeuet baca Quran tanpa gurée. Jadi Mirah Sulu baca Quran tanpa gurée mak. Maka bak uroe nyan geurasmi hai Mirah Sulu, geuamanah lé Rasulullah bak lôn. Apabila gata ka lheueh tamucab dua kalimah syahadat, uroe nyoe geuyue balek nama gata lé Rasulullah, geuyue boh nan Malik As-Saleh nyang teuhé di Malikus Saleh di Geudong Pasé ulôn tuan ka trok tuan langkah keunan mak. Malikus Saleh watée lheueh geuwoe bak Allah geutanom bak binéh pasi, sehingga geukirém kubah dari Allah dari Makkah. Nah, hanya adalah laôt mak geucok geugrak keu khop ateueh kubu. Lhée lapéh tulisan kaligrafi ateueh kuburan Malikus Saleh. Sigoe-goe mak jak camping keudéh u Pasé jak kalon kuburan Malikus Saleh. Hai Malikus Saleh, apabila gata ka jeuet baca Quran 30 boh juz nyoe, bak abad 13 nyoe keuh geuyue boh nan nanggroe gata hai Malikus Saleh, nanggroe Serambi Makkah. Nyan abad 13 mak geurasmi nanggroe geutanyoe. Dan geurasmi nama Malikus Saleh bak abad ke-13 nanggroe Aceh nyang geuboh nan Seuramoe Makkah mak. Seuramoe Makkah nyoe kon ata geuboh lé Soeharto, kon ata geuboh Soekarno. Rasulullah sendiri nyang rasmi nanggroe nyoe Seuramoe Makkah mak dan ayah bak abad ke-13. Ka na Quran watée. Geukirém Aceh Timu han jeuet dibaca. Geukirém Aceh Pidie han jeuet dibaca. Geukirém Aceh Selatan han jeuet dibaca. Pakon han jeuet baca? Hana rumus baca Al-Quran. Meunyoe tajak sikula na A, B, C, D, E, F, G, H, tapi Quran hana. Geupike lé sidroe ulama Aceh, daerah Aceh Utara, nyoe aneuk Aceh nyoe meuhana jeuet baca Quran cukup sungguh goe. Allah ka geukirém Quran keunoe Aceh, tapi rumus baca Al-Quran hana. Maka geubeudôh lah Abu Cét Pieng Bayu Geudong, Teungku Syekh Ahmadul Jalil, geukaranglah rumus baca Al-Quran. Alif ba ta sa jim ha qa dai zai, ra zo sin shin sa la ta la, in ghin fa qaf keu lam mim nun wé ha lam alif andah ya wa salamu. Na neubeuet mak. Nah, jinoe TPA inoe hana jipakée lé Quran nyang jipike hana beureukat. Jipeugot Quran droe a ba ma na wa ha hana ka teupeue-teupeue. Jipike hana beureukat. Aleuh nyan keuh barô na di Aceh mak tajak rumoh jih alif ateueh baréh, a alif u baréh i, dan jikok baréh u, a i u. Tajak rumoh jih aneuk gayo, tuléh beuet alif atas baréh, a alif likot yoh baréh i, alif meugedok baréh u, a i u, aneuk gayo beuet. Tajak keudeh rumoh jih, a nakom, ba nakom, tajak keudeh ini, bini, tini, tajak u meulasah nyoe aneuk muda teungoh meunoe dalail khairat, tajak u meulasah jih keudeh aneuk muda teungoh meunoe zikir mulod, tajak keudeh teungoh intat linto doa linto teubarô, tajak u rumoh nyan nek maneh teungoh geubeuet surat Waqiah, tajak keudeh Rubaiyah hana pih rumoh plep plop plep plop ngon miet beuet lheueh mugreb poh 10 malam barô jak éh mak, kalon jinoe putra mak udeb. Bahkan kadang-kadang di meulasah di gampông barô ibeuet teungoh-teungoh malam bak miet mak. Ibeudôh siwoe teungoh malam ibeuet meulasah gampông barô. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi, fima fihi yahtalifun, ka geutalipon liah. Nyan ibeudôh sili beuet. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, ka wizrak di sili. Rata rumoh mak ureueng, bahkan na ureueng Aceh nyang geukoh takue aneuk mak, beuet 13 thon umu hai teuh jameun geukoh takue aneuk. Nyan dub Aceh jameun mak. Alabeh alif ba ta sa ka na daerah Aceh. Geucok alif ba ta sa nyoe geukirém u Makkah. Trok keudeh Makkah dipelajari lé Makkah, hebatnya ulama Aceh karang rumus baca Al-Quran. Sampai geuboh bak doa sadaqallah alif ba ta sa. Saboh ayat takheun bil alif, takheun saboh ayat bil ba, takheun saboh ayat bil ta, sa jim ha kha dai dai hana lam alif andah ya bak doa sadaqallah. Soe saja nyang dibaca doa sadaqallah di akhé Quran leungkap ngon makna, kaméng meunoe cok uroe icu dan seutôt cu mak. Tapi tiep mugurée bak Abu Daud Simpang Surabaya nyang ka ilée peugah susah Banda Aceh, susah peugah. Nyang keunan jak mugurée mak. Alif ba ta sa nyan lé ureueng Makkah geukirém keudeh u Turki. Ôn trok keudeh u Turki, pelajari lé ulama Turki, raja Turki, hebatnya ulama Aceh. Geukarang rumus baca Al-Quran. Aduh, hebatnya, belum ada orang mengarang rumus baca Al-Quran kecuali ulama Aceh. Diindram lam krueng hai tem belum, ditön hai tem belum, dikeujeuet awak Turki. Keramatnya ulama Aceh. Teungku Syekh Ahmad Jalil Geudong Pasé mak. Abu di Bayu. Ulôn tuan ka tuan jak keunan u Bayu Geudong. Jadi dipelajari ulama Turki, peue tajok ulama Aceh nyang bèk habéh-habéh sampai kiamat dunia. Jeuet keunan-keunan saboh mantong tajok. Kenang-kenangan dari Raja Turki dan ulama Turki. Meunyoe tajok bajèe keu ureueng Aceh mungken han sép tajok. Tajok péng han sép muda mah. Nyoe tajok kueh kadang-kadang han sép pajoh. Peue tajok ulama Aceh saboh kenang-kenangan nyang bèk brok-brok seulama-lama jih sampai trok u akhirat lagi. Dijoklah hadiah pada karang Al-Quran ulama Turki, bendera bintang buleuen. Beutôi mak bendera bintang buleuen? Nyang keuneuk peuék borok bendera bintang buleuen. Nyan ata teubiet lam Quran lé batasa mak. Adék-adék Aceh, bendera nyan hadiah Raja Turki gara-gara ulama karang lé batasa. Abu Cék Krim Bayu Geureung. Kon tajok lé Soekarno, kon tajok lé Soeharto, kon tajok lé Rama Wahid. Nyan kirém lé Allah melalui ureuëng dari negara Turki dan ulama-ulama Turki. Maka Aceh nyang boleh takeuneuk, inna beda, inna beda Aceh. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, soe lagak ureuëng inong ngon ureuëng agam? Soe lagak? Lagak ureuëng inong.